Стенга догӀуш иза? Со зима Ӏина цига дӀавогӀур ву, Заводской район. Декаевич бу. Со дӀабоьлхуш веша цига. А? Четвёртую поедем, там тоже ребята снимают. Так, ши цига зел шу, да? Да, туда, уж не что, а? Стенга догӀуш иза? А? Соин. Пока со мной будешь, вас мало он ещё. Хорошо, подождать. Видно, алай? Хо! А? Ши мишта йолуш? Октябрьская. Октябрьская. А? Откуда мы поедем, да, с тобой? Ага. Тенг. Так, поснимаем Хаджиевский дом. Художественный фильм. Снимаем, где интересно. Что интересно, найдём. Всё, Хаджиевский дом, это кали, оцу. И кассеты, и ракета, а ма ту. ХӀокхул, хӀокхул со вайзо, со аш. Ага. Так. Та хӀуьлле хӀун яр, отец вар кхоьга. Та программа яр ши, яла еш. Ха, да, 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 гӀайри. Хорошо, гӀайри. Дукха юкъа со. Алло. Шо кхетар ву? Вот, да, Ислам. Давай, мы волки. Чечни. Ислам. Вот, да. Там вся улица светла. Аллаху акбар! Жовхар! Жовхар! Жовхар, ещё раз Жовхар! Со кхана, как я сказал, в 10 подъеду. Снимать нет, хо? Круглосуточно. Гойтуш ма дац? Вино, снимать. Давай, задержи. Да, я. Да, давай. Солнце дика. Я мы его, ага, понял. Навелась, вино. Так, хаза, муха дахьаш дикар дац, а? Иштта ма дича мегар ду яра? А? Вуьтур вац. Вац. Хьартуй. Ва алейкум салам, марша догӀийла. Давай, садись. Давай, Хазма, вот, давай, с тобой. Давай, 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 давай. Президентский канал чу, короче, чу къуссур ву хьуна. А, чу гойтур ву обязательно. Снимать дирите? А? Снимать дирите? Погнали. Вон гойтур ву. По дороге совсем вахца вёч, ма эла, ба зударшин чӀогӀа халахетар бу, дика къахьоьгуш бохкуш бу уьш дика. Оха кхоалгӀачу дийнахь Делан шен де, меле вай Нохчийчуьра цӀанъян арабевлла. Мегар ду. Давай. Аллаху акбар! Независимости готовимся. Бобеш дуй шу? А? Бобеш дуй шу, барс? Тхо маца гур ду? Дела, тхо шин къа Мичара ду? Карпинский. Карпинский курган. Тошкала. Хьал. Муха тайпа, а? Гулбалит до 6 числа гӀала цӀанъеш. ГӀала цӀанъеш. Хьан чуьра арадевлла дара тхо цӀанъеш. Давай, ала, ала. Соьга ма алий. Ала, ала. Биланц Эрдон, Биланц. Биланц Эрдон. Ши-кхо де лардийр ду. Циган. ХӀунда эрзина яц, Дела? Не, хӀума, просто зудашка хьоли. ГӀо дан Ичкери цӀано, вай гӀала цӀано дуьйла ала. Кхин алам дац. Даггара. Аргунера, Урус-Мартанера, кхой. МаьӀ-маьӀна ду, Урус-Мартанера ду, Теркйистера ду, Аргунера ду, Ташкалера ду, Карпинскера ду, кхо, вовшахкхетта. Аргунера? Карпинскера. Ваша последний снова. Чтоб все собрались. Билан. А Карпинскера? Со Урус-Мартанера. Урус-Мартанера. Хьалха кхузахь бохург дац, а? Дац, тхо просто 6 сентября даздан, кечам беш. ЦӀена гӀала, гӀала. А зударш мел беана алсам дика дара хьуна, ала, кхайкхам бен, дуй. Дала мукъ лахь, вай дӀагойтур ю-кх. Давай. Село дина ду, по-моему. Тахана диъло. Село дина. Тахана диъло, пхеъло ден ду тохка. Дуй? Не, ду. Так, мы в штабе ма хууш, вот дешум дуй шун, аьлча. А? Штабера цхьа а вац, цӀа а долуш, тхо дукха дерш. Не, аса вай командование есть. Ага. Вот дешум дуй шун, машина туда-сюда. ХӀуман дац пока. Да. Оцунна цхьаннан цхьа иштта лууш дуй, арабевлла бу шайна лаахь. ХӀара мусор собирать еш, яга а еш. Мегар ду? Ӏаддита. Вай дагой ду дукха шу. Аргуне мила ву? Мила ву Аргуне? Аргуне со ву кхин? Аргуне мичахь ю шо, йоӀ? По улице Железнодорожников, я. Илишка, Илиш. ХӀара кӀант вон жалко. Железный вокзал юкъа вег бари? Да, да. Со ма вузига Ӏаш Аргуна. Хьуьйла ву кӀант, Шарип ву Аргуна. Шарип Азимов вой суна? Вот, и ву кӀант, и ваша. Хьан ваша вуй? А, цуьнан йиша ю, а, суна. Асланбек бойуш ма бу суна. Аргунера автобус яеш яра тахана. Сел зудаш, догӀур ду шаьш-шаьш. Нисла, тахана нисбелла тера дац церан. ХӀара гелдар кӀентий бу хьабаьхкина гӀур. Чу я? ХӀара дуй Хаджиевский цӀа? Кхана суьйре. Кхана суьйре гайта мега. ХӀаъ. ДӀаяздира. Шу шиъ дика болх бина ю, ма олий шу.